Згъудеры уӕлмӕрдмӕ фӕндаг уыд мӕгуырау уавӕры ӕмӕ йӕм ныр ыздӕхт ӕрцыд ӕмбӕлон хъусдард. Куыстытӕ ххӕст кӕны автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитет паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый абон бабӕрӕг кодта президент. Ацы фӕндаджы арӕзтадыл кусынц паддзахадон унитарон куыстуат Комавтодоры кусджытӕ ӕд техникӕ. Ӕмӕ комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ уыдонӕн бантыст стыр куыст бакӕнын. Уымӕй дарддӕр ма кусджытӕ фӕрсаг фӕндагыл ныккалдтой хуыр, кӕм амыдта, уыцы рӕтты йӕ рауӕрӕхдӕр кодтой ӕмӕ йӕ ӕмвӕз скодтой. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдысты фӕндзӕм маймӕ, ӕмӕ сӕйраг фӕндаг ӕнӕхъӕнӕй ӕрцӕудзӕн асфальтгонд. Хорз темптыл бакуыстат, Олег. Молодцы. Ацы бонты адӕм цӕуынц уӕлмӕрдмӕ ӕмӕ сыгъдӕг кӕнынц сӕ хиуӕтты ингӕнтӕ сыгъдӕг куадзӕнмӕ. Уымӕ гӕсгӕ уӕлмӕрдмӕ фӕндаг арӕзт кӕй цӕуы, уый сын у ӕхсызгон. Очень хорошо, что здесь наконец-то появляется асфальт и асфальтированная дорога спустя столько времени. Когда поднимаешься, машина страдает в первую очередь, да и сам подъем трудный. Пыльная дорога очень бывает. Это все мешает во время работы, уборки могил своих родственников, близких. Царство им небесное. А сейчас вот асфальт будет. Пожилые люди, молодые. Здесь же еще через кладбище и бегают тоже, так что им тоже как-то поспособствуют в этом деле. Ацы бонты ма хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ бафснайдтой ӕмӕ асыгъдӕг кодтой уӕлмӕрдты ахизӕнтӕ. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.